Thigibh còmhla rium gu an t-Eilean Àrannach. Bidh sinn a' coimhead air Caisteal Loch Raonasa, a' coiseachd suas Cnoc Mòr, is rannsachadh slighe a' chosta, agus bidh sinn a' tadhal air taigh-staile uisge-beatha. Seo mar a thòisich an turas. Chaidh mi air an aiseag tràth sa mhadainn. 'S e madainn sgòthach is frasach a bh' ann, ach chunnaic mi na gathan na grèine os cionn an eilein. 'S e Catrìona an t-ainm a th' oirre. 'S e bàta-aiseig beag a th' ann, ach chan eil i trang a' mhadainn an-diugh. Gu tìr nam beanntan àrda. Tha mi a' seòladh bho Chlùnaidh gu Loch Raonasa. 'S e turas goirid a th' ann. Tha e a' toirt leth-uair a thìde. Tha mi a' dol tarsainn an Caolas Branntannach. Tha Clùnaidh faisg air Skipinnish, ann an ceann a tuath Cinn Tìre. Tha Loch Raonasa ann an ceann a tuath Eilean Arainn. Tha am bàta a' tighinn nas faisge air an eilean. Cluinnidh mi na dorsan a' fosgladh. Bidh sinn a' ruighinn a dh'aithghearr aig an Eilean Arainn. Tapadh leibh airson siubhal còmhla rinn air seirbheis Caledonian Mac a' Bhruthainn. Tha sinn an dòchas gun còrd an turas ribh. Slàn leibh agus siubhal sàbhailte. Halò, madainn mhath, ciamar a tha thu? Tha mi an dòchas gu bheil thu gu math. An-diugh tha mi ann an Loch Raonasa, anns an Eilean Arainn. A bheil thu eòlach air an àite seo? Tha an caisteal faisg air a' mhuir, air leth-eilean beag aig ceann Loch Raonasa. Fàilte gu Caisteal Loch Raonasa. Bho thùs, cha robh Caisteal Loch Raonasa dìreach mar an tutta a chì sinn an-diugh. Thug na MacSuain an caisteal an toiseach. Ach an uair sin thàinig teaghlach eile, na Stiùbhartaich. Rinn iad an caisteal nas motha. Bha e na àite cudromach o chionn fhada. Chan eil mullach air a-nis ach tha e fhathast bòidheach. Tha na ballachan fhathast an seo agus sgeulachdan aca mu na daoine a bha a' fuireach an seo. Tha e a-nis na phàirt de dh'eachdraidh na h-Alba. Tha sinn a' fàgail Caisteal Loch Ghrùnasa a-nis. Tha sinn a' tòiseachadh air a' chuairt gu Lagan. Mar sin leat, a chaoraich. Thòisich mi tron fìor àrd. Thòisich na seallaidhean a' nochdadh. Tha na beanntan agus na cnuic eile a' coimhead glè mhath. Tha mi cho toilichte a bhith a-muigh anns an fhiadhaich a-rithist. Tha e a' toirt orm a bhith a' faireachdainn beò. Thòisich mi air a' choiseachd suas an cnoc. Air an taobh seo, tha am fraoch brèagha an-dràsta. Feumaidh sinn a dhol suas gu mullach a' chnuic. Bha an slighe a' fàs nas duilghe. Cha robh slighe idir ann. Tha mi a' coiseachd air a' mhullach fìon mheallach. Tha sinn a' ruighinn a' mhullaich a-nis. Bha a' choiseachd doirbh, ach bha i brèagha cuideachd. Tha an sealladh iongantach. Chì sinn an t-Eilean Mhòr thall air an fhairge. Ach feumaidh sinn an srac fada a chur air an O. Bha mi a' coiseachd thairis air bogach agus fìor fada. Tha tòrr fìor àrd ann. Tha sinn a' dol air Slighe Chòsta Arainn. Tha sinn a' coiseachd air taobh a' chnuic. Tha an slighe glè chumhang an seo. Tha sinn a' tighinn nas faisge air a' chòsta. Chan eil mòran ann aig an Lagan. Chan eil gainmhich an seo idir. Tha a' chòsta làn chreagan. Bha mi suas sa bheinn, ach tha mi a' coiseachd air a' chladach air a' chòsta an ear a-nis. Tha sinn air an t-slighe chòsta. Tha na creagan a' coimhead neònach. Chì mi na creagan dearga agus creagan glas. Tha i fìor dheagh an-diugh. Tha sinn a' coiseachd thairis air an tràigh chreagach gharbha. Tha mi a' faicinn eòin-mhara air na creagan. agus bha a' choiseachd doirbh. Tha a' chosta àlainn. Tha bàta a-muigh air a' mhuir. Tha a' mhuir sàmhach. Tha tòrr dhen t-slighe chosta ri choiseachd fhathast. Am bu chòir dhomh tilleadh? Chan eil sealladh againn an-diugh. Tha sinn a' dol dhan taigh-staile uisge-beatha a-nis. Fàilte chun an taigh-staile. Tha mi aig an taigh-staile anns an Eilean Arainn. Tha mi air bhioran a-nis. Seo an ionad luchd-tadhail agus a' bhùth. Chan eil cead agad video a dhèanamh an seo. Seo beagan dhealbhan a-staigh san taigh-staile. Uill, tha an turas againn deiseil. Tha mi a' dol air ais chun an aiseig a-nis. Tha mi cho toilichte, bha e cho spòrsail. Tha mi air ais air a' bhàta-aiseig. Chì mi a-rithist thu. Tìoraidh, tìoraidh. Fàilte a Linne Mòr. Tha sinn an dòchas gun còrd ur turas leibh. Mòran taing airson a bhith a' coimhead.